Iqela le-DA beliseDouglasdale phezolo liqhuba iphulo lokulwa umkhwa wokubiwa kweentambo zombane nothande ukuba ingxaki kulo mmandla nakulo lonke eli. Uluntu lwaseDouglasdale luchaphazeleka kanobom kukubiwa kwezi ntambo nokufakwa kombane ngokungekho semthethweni. Obviously, it's incredibly important to deal with the scourge of infrastructure theft in South Africa. It costs hundreds of millions of rands every single year, and it affects service delivery. It exacerbates load shedding. It also disrupts business, and also means that ordinary citizens are deprived of electricity and services when the cables are stolen and the infrastructure is stolen. Iarhente enkinkisha umbane kwesisixeko iCity Power ithi kudingeka iibhillions zeerandi ukuvuselela ngokutsha iziseko zophuhliso. As we speak, we have a 26 billion rand backlog in terms of infrastructure, because over the years there's been a lot of damage apart from the fact that our infrastructure is old. So you are looking at also now with load shedding. When you have unsafe conditions like this, then it means that our resources are in the field all the time. It means that our customers are off most of the time. I-DA iceba ukubamba ingxoxo-mpikiswano epalamente kwilinge lokufumana izisombululo ngendlela eli elingaqubisana ngayo nalo mkhwa wokonakaliswa kweziseko zophuhliso.